lamo ya bikin mek ini? Sudah lama. Kalau dekat Lebaran mek ini banyak peminat? Banyak. Minat rokoknyo, ketupatnyo. Oh. Berapalah sehari pesenan wong itu? Tegak ini apa banyak, kadang tu 2000. 2000 wong sikok, sikok, sikok wong. Sikok wong kadang tu mesan 2000 ketupat. Oh, mak itu. Kalau misal buat hari-hari biaso, dikit? Iyo, banyak ngocek wong. Kalau minggu Lebaran be, buang cuma ketupat kan. Oh, iya. Oh, jadi ini cuma Lebaran bae? Iya, Lebaran ada jugo hari-hari lain wong nganyam. Oh. Untuk sate, untuk lontong gitu kan. Oh, mak itu. Tapi dak pulo banyak ino. Oh. Ngocek kalau tapi Lebaran nah, cak itu nah. Pesenan wong udah berapa banyak? Cak aku ni lah 3000 pesanan wong. 3000. Sehari bisa dapat berapa? Boleh tengah duo kadang tu. Tengah duo? Iya, 1300, 1500, 150. Oh, 150 sehari. Itu ngawekenyo kalau 10 ujung itu 10 hari. Oh, mak itu. Kalau misal buat sikoknyo berapa tu? Sikoknyo mana? Kalau sikok biji? Satu biji? Ha. 1000. Oh, 1000. Kalau lah mesen banyak, didiskon? Iyo, didiskon, cak 800 ya sikok. Oh, mak itu. Paling jauh ke mano, Yuk? Di Tojo Ulu, kadang tu Jakabaring. Ya, banyak lah wong dari dusun-dusun mesan. Oh, mak itu. Wong galak dari dusun-dusun tu nah, banyak nak 10.000 kali mesan. 10.000 biji? Iyo. Oh, sejauh ini ado 10.000 dah? Ini. Dak sampai, tapi banyak wong muatnyo kan. Oh, iyo. Wong lain-lain. Heeh. Ini galonyo bikin mak ini yo? Iyo, bikin cak ini. Kalau lidinyo dibuat tampah, kalau ini. Oh, iyo, iyo. Buat tampah, senek tahu, lekar. Kalau lidi kelisaknyo dibuat ini, apa, perengan, mangkok. Dapat bahannyo dari mano? Bahannyo? Heeh. Dapatnyo? Heeh. Dari gasing, dari mano itu. Banyak macam-macam lah di mano. Oh. Bikinnyo dari pagi? Iyo, dari pagi. Kadang jam 5 subuh, Dek. Oh, jam 5 subuh.